Çekmiyordum. Nereye geldik? Çalıya. Ormana geldik. Saçıma bak ne biçim olmuş. Ne o? Böğürtlen mi? Ha, nerede? Pembe pembe onlar. Öyle oluyor. Kızarıyor sonuçta. Topladıktan sonra mı kızarıyor? Benim videomu çeksin. Anne. Yaz çizme ayak kayıyor biraz. Bunlar hepsi yenir mi? Olmuş mudur? Olmuş güzel. Kolay kopuyor. Çitlendik. Yürüyüşçümüz Nereden geliyor. Islak ya. Annem tehlike altına aldı. Koşacağım. Gitme sakın oraya. O kadar da değil. Klip mi çekiyorsun? Kırık çekiyor. Şu an yenmiyor değil mi? Ormana Ay yedin anne hemen. Niye? Topraklı baksana. Anne ya olmaz. bir şey olur zehirlenirsen. Bunlar Yiyeyim mi? İyi. Neyse babam yemesin şoför. Yok canım. Yağı çıkıyor bundan. Ama yine de yıkasak daha iyi olur tabii. Yok. Kahve yapıyorlar bundan değil mi? Aa. Menengeç mi bu? Aa. Evet menengiç kahvesi Menengiç. yapıyorlar. Elini Neyse geçirelim. burada zehirlenirsek bu videoda kayıt Canım olsun. zehirlenim. Efendim? Kokusu aldım ve mantar buldum. Aa siz bayağı iyi bir koku alıyorsunuz demek ki. Avcı köpekler gibi. Sizce bu melki mi yoksa zehirli mantar mı? Hiç anlamıyorum. Belki Ben biliyorum daha turuncu olmuyor mu? Turun. Gerçi o altından da belli oluyor herhalde sanki. Bu da güzelmiş abi. Bunlar ne abi? Almanya'da bunlar. Aa onu görmemişim ben. 2 tane mi çay var? İyi çaydan demek. İyi oldu. Azalıyor mu? Evet evet azalıyor. Buzlu at ya. Gelip gitsin. Çayımızı içtik, simitlerimizi yedik. Yağmur da dindi. Bulutlar çok güzel görünüyor. Biraz yürüyeceğiz şimdi. Ses geliyor sanki oradan ya. Hayvan falan yoktur değil mi?
Valla sabah uyandığımda ormanda çay içesim gelmişti. Annem de içimi okumuş. Böyle bir plan yaptık beraber. Güzel oldu. Bayağı dik bir yol. Ormanlarda yangın için böyle ayrılan aralar oluyor ya. Onun olduğunu iddia etti ablam. Bana da öyle gibi geldi. Güzel Bursam ayaklarımızın altında. İyi geceler. Annemin uykusu gelmiş. Böyle hava beni uykumu getiriyor. Yüksek bir yere çıktık şimdi. Çok güzel. Ne kadar güzel, kıpkırmızı. Bildiğimiz kokuyor. Kokina Ama herhalde. onlar sonradan ekliyorlar falan diyorlar ya. Evet. Bildiğin gibi yap. Bildiğin gibi. Heh. Şuraya bas bir tanesini. Şuraya yap. Heh. Şunu. Ona basıp hayır çömel. Koşacaksın sonra. Hop. Koş.